Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Aijja fura ek mac foijjonto ehón bondo accíl, ehón kená gorí age gorí aró mane ki kúli faijje, kúli diye. Toi yíanolla bóli gura báiyain ókkolór muúntu mane aññí abar házir óiyi, mane aiccí. Toi kissú añár failure hísafe, kissú añár failure ore mane daháibolla sair. Ziín gura fuain ókkol, zeén gura báiyain ókkol añárattú guzori giyói de, ei córe zeén niki borbad di féledde, éilla hodún báiyain asé. Hínolla bóli aññí muúntu aiccí. Toi hotá óilde hokkán point. Ekkán point óilde, first añár target óilde ekkán advice óilde bicí bicí elóm foró hoódde yían añár advice. Dui lombóror mazé óilde, mane wotón nái hoódde cissánor. Tin lombóror mazé óilde honókkadar cisor history nozaní aró yíanor babote abas raise gorón. Yían. Firstly añár topicor start dim de, cóñço báiyaindólla bóli. Ek nombóror mazé, mane añáre tuáñr nizor cóñço bái hísafe accept goríba, ziíne dóro dhoóñr asé ítara, ar cóñço asé ítara dhoóñr bái hísafe accept goríba. Kissú cisottú avoid goríba, ziín niki leader hoó, fólana hoó, dosóna hoó, cisín aññí tuáñrattú maf sai, cisín añálla bóli use nogoríba. Tóile especially añár awareness óilde, ze honókkada ham goríte, zanite, cíkite, muúmikká uzai loite, elóm sára kissú gorí nofaré. Yían tuáñra beggín zano. Zano de súrotoré ehón ziín 18 bosóror nise, 16 bosóror nise, zeénlla bocola fuain asó, ziíne kolecót zai nofaró, áñthakat uçí nofaró. Toi kissú kissú eçé mastor ókkol dóri dóri elóm forór, ze tará elóm íinoré céthu nogorí aró gonda mahólor mazé gúrai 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 borbad di félor. Toi ar ekka zone ekkada cis gorédde yíanoré kofi gorí gorí nize ki gorór, life standard banor. Eilla hodún kissú mamala dahá zar kempór mazé, iínoré toratori bondó gorí félo. Toi first hotá óilde añáráttu zettómma wotón nái, añárár duk hoctho hoóde iínor honókkada címa nái. Assá assá ar añára ocántir mazé de, ferecanir mazé fottí zon dhuippá. Hár ekkán zagar mazé sailé añárár dóil endilla ocánti zahér ódde, héndilla honó koum nái. Toi hás gorí añára oinno maincóre blame gorí nofaríyum, kiyólla héen hoilé ítara nobuzé, ítara kiyólla mal manúic, tará honó duniyar worldwide keéngorí soledde, ki gorédde, nogorédde nozané. Toi ítara óilde just tinnán cis zane, fuain biyar, hár, loór, gúnzar iín zane de, añára taráre hórafi hoi nofaijjúm. Zendilla e Thummi Nainge hoiyé. Toi tuáñra zettómma de elóm foijjó, kissú zano, duniyar worldwide ot ma keén soledde yían hoi faro. Hétolla bóli tuáñrattú buzá foribó añára hoçé, añára ki gorír, keén manúic. Yían bicí dorhar zanonnán. Toi añára hár ekkán zagar mazé duk fair. Ek nombóror añárar elómor tuaicce óilde sirif ki añár koumottú keéngorí duk hoctho kualottú sári zaiboi, yíanor úthecá táa foribó. Tóile tuñí elóm foijjó hoódde yíanor ki asé dé? Sinno asé dé. Toi tuñí nizoré nize zodi comborong kuwalaibólla, macáb kuwalaibólla, endilla NGO t ham goríbolla elóm foijjó de óite gile iín unacceptable. Dekí to, mane, boóut zone boóut dhoilla reaction gorér. Toi kempór mazé dekí de motafek eriya. Toi ziín añár failure asé, iínoré hoiddé, mane, tuáñra iín nogoijjó, añárar dóil endilla borbaitta hássa iín nogoijjó. Iín añára gorí gorí aiccí de cis iín tuáñra nogoijjó, héen hoibólla mana gorí de. Ziínor duara añárar tokolif kualottú nosárer. Toi íin beggín zanite elóm fora foré. Elóm foríle manúic uggúaye ki buzí fare? Hon hóruf hondilla, hone ki hoódde nohoódde hotá yían cis yían buzí fare. Toi añára kissú kissú gura gura fuainde political or mazé addi, naingerir mazé addi, ze naingeri maná de uitalla, ze history nozane ítalla. Ziyánor tolar history, ground or history nozane naingeri gora yían louwa louwa zero. Toi ancestral naingeri domma ókkol asé, mane añárar bicí deriyór naingeri gorédde éilla manúic ókkol asé, taráttu historically kaim goijjá kissú zana tana asé, toi tará gorúk. Añárar loi íin loi petten nogoré, añára íinor mazé addi aró honó faida nái. Kiyólla aññí history nozani, honó uggúa maincé aññí sual goillé aññí kissú juab di nofaijjúm. Aññí mone gorí de endilla, naingeri gora hoóde yían óilde añár nozoror mazé ekkán gura mikká view en hoilé ekkán plane zeçé niki mane ki hoó, ek plane manúic héçe uggúa soloiya, íte bát gorí hoóde aññí solai zani en hoi public uggúa uçí solai, nadhiya di félailé teyó hótom, uitará yó hótom. No, iín nozaní aró gorá hoódde yían possible no. Toi gura fuain ókkol ziín, "What is your name?" "My name is sister," folanar dosonar English hotá zane dé eriya ar ki. Toi ítara duiyór tinor hotá hodún leké, toi baade tará ar zonoré bainna ham no cíke dé miyál diya cíker, hóde folanáye hóde endila gorér, folanáye endila gorér, folanáye endila gorér. Ín ki, ín hodún gorá, ín añára avoid gorí félai. Añára just agottú study gorí. Aññí ki hoódde duniyar mazé, nizoré maincóttu lage dé endila boni. Aññí ar zonor muhtáj noóibo. Añáre maincóttu lage dé endila bonite añáttu elomdar ówa foribó. Toi baade añáre maincé dhahaibó. Dhahailé aññí ítar desire gán fulfill gorí di faijjum. Ei hísab manúic uggúa mistiri boinné engolé ítar górot dhahaito aiyé dé. Kiyólla mistirir muhtáj óite ódde. Yían óile tui zanoiya óiye dé tolla toré dhahadde. Yían bono, zanoiya bono, yían important, bicí important. Elóm foró bicí bicí. Thaimoré borbad nodiyaré siríf elóm foró. Yían añárar ham. Cúoror muk dóiya, centar diya. Kua, Malaysia giyós, mobile loiyós. No problem, tor kual giyói diré ka, development country óiye diré, tar baade toré ki hoór? Buzá foribó bazi ókkol. Eçé ruza yó toi bicí ohoman, kiyólla añáráttu zetót adot ói giyói, ki goríyum? Boóut manúic añárár dóilla endila fonná tonná foillé mogor bát gorí borái torái gorí boóut zaga ókkolor mazé aiyóre guzoror goi dé asé, lekin añáráttu de tar falottún óito mon nohór. Kiyólla maincé zella feel gorér, añára yó feel gorí, motaye fán nizor háyat yián, nizor foran yián, nizor koumolla buli endila accept gorí dé tolla. Hás gorí añára honó activities do no, just uggúa simple teacher. Aññí tibitté hoói, aññí uggúa simple teacher. Añáre honókka cisor mazé no goniba tuáñra. Yián añár torfóttu request. Añáre honókkan cis tuhumot no lagaiba. Endila añáre boóut zagar mazé giya ókkol de de asé, proposal ókkol de de asé, mani endila macáf añárar ekká en goró na, endila goró na. Hás gorí añár ebol no gorí dé. Kiyólla ebol no gorí dé hoilé, entu hodún foróikka hássani óile, ze foróikka hássagán añáttu nái. Rohingya en hoilé aññí ibá beggín ki, añáttu báiyain en hoilé fottí uggúa nizor own blood or báiyain dóil. Toi aññí uggúa organization loi ham gorí en hoilé, aññí uggúa mani honókkan nam di lokob di ham gorí en hoilé, ítarar faikka ói zaibo, ar zone buzíbo dé, Ziyabul bái de asé folanar tarar loi ham gorér, añárar loi no. Etólla buli aññí honíkka loi no bái. Everyone olla aññí. Aññí hoóide manúic ibá fottí uggúa añálla bái, fottí uggúa añár lou, nizor lou óribo. Endila gorí aññí accept gorí. Etólla buli aññí honókkan organization ar mani dóro civil society banai dé ítara añár loi aró guccá no óiyo, zeén niki tor loi bái, en bái, aññí ar zon loi bái, for example, fottí zone zennán ham gorí, añára aññí salute gorí. Kiyólla hás gorí añáttu ekkán adot asé dé, añár cóñço báiyain ziín asé, ínolla añáttu ador. Yíanor hofiyote aññí honíkkor dháke míkke zai no fari dé, bicí korib zaito no sai dé. Mogor zai, fottí ekkánot zai, fottí zonoré aññí encourage gorí. Just añár encourage án óilde, zanoiya bon, zanoiya boni aró cis yían loi fight gor. Yían óilde añár hotá. Aññí uánor mazé sáñddo yían ó, honnánot nize no zaníyoró, nize no cíkiyoró, hé durór mazé fólana kualon, dosóla kualon hoódde yíanor mazé aññí sáñddo yían ó. Toi híanolla onorátti aññí de dun history no fori di saboré, fannáye dun fori no fari, toi boóut kissú elómdar fuain ókkol asé, eçé ítara foijjé de táibo. Hala koumor héndilla zulum háiye de duniyar mazé uwalor mazé koum nái. Taráre lal koumottú sínat bazai lowa foijjé ekkán cis loi, sirif zana hoóde yían loi. Yían to fottí zonottú ehón digital ká ibá, beggíne screen mobile sibedde. Keyboard loi no, halo halo hoó amma siri zaito ek kolom ma 10,000 lodi ibá thaim no ibá. Beggínottú dhemak asé to. Longi to finor, góñçi to átot dór. Beggín ar oinno zone banai dile cis ókkol gaat dór, bicí gairot ola kuwar lor. Gairot ola hoçé kuwar rastar mazé áñça ma bái uggúa bái gaat bazile gáp gorí gorí dim hoódde ibá zanodde. Gairot hoçé dahó tui, hár bazu gaat diyós, hon scientist-or, hár meçit aiyóre táikkos, tottú dhemak asé, akol asé, matá asé, elóm foijjós, maincór meçit. Gairot hoçé dahó de. Tuáñra elóm forór hoódde yíanor babote bicí, elóm endilla no, elómoré aró de asé ki goró, strong goró. Elóm foró. Mane thaim inor mazé bicí matár uñc gorá foribó. Aññí hotá óilde ze ziyán fare yíanor mazé át diba, no fari de ham yíanor mazé át no diba. Kiyólla bodda bodda añárattú political leader ókkol asé, tará goríbo de politician. Hítarar héçe zaiyóre aññí 200 hotá lekí hán nak, ó mare CRPH e ki goijjé, fólana e ki goijjé, dosana e ki goijjé, Bormaye añáráre keén goijjé, endilla fólana dosana ín cé ín, ín añárar ham no bazi ókkol. Stop goró, añára gura fuain. Just añára hodún mani bicí ocántir thaimor mazé añára ki Túramura túramura stadi gorídde, añára mobáil noóile hísaboré añárar murubbi ókkolé ki hoór nohoór ínoré saáidde. Tuñí añáre fúañijja raikkó dé, fren lisot raikkó dé, yíanor dé cókuriya, héndilla gorí oró añárattú lekáfora gorá foribó dé thaim, añáttu kiyólla politicianor mazé addí aró uitaré fokké gorá, ítaré fokké gorá. Ki hoó, maincé hoó dé bainna ham no cíki dé miyal diya cíke, nize di hoór nozaní, uite ki hoór, íte ki hoór. Báfa foribó. Añáttun aró ek bosór bec óile, añáttun aró ekkán bec zani. Ek kelas fonná bec foijjé óile, añáttun aró ekkán hotá bec, elóm beci fori zani. Añáttun aró ekkán bec buzé. Rispek gorá foribó. Añáre uggúa maincé sual gorí aiccé, oinno koumottú kiyólla engori yunaithi asé, añárar koumottú kiyólla yunaithi nái. Opcon asé, aññí hoiyúm onoráre. Eçé aññí óilam dé uggúa risaijar hísafe, koumor mazé, kemor mazé ók, zeçé óuk goi koum uggúa, Ruáingga uggúa hondilla gorí soler, ítar bihebiyar hondilla bodoillé. Iínor babote risaijar aññí óilam, aññí keuré ham gorí. Aññí maincór rok beci buzí. Toóu maincé yunaithi kiyólla nofaré hoilé ekkán cis. Ek nomboror mazé yunaithi nofadde maincé nizor beci toóu gugén sain goittó saá añárar koume. Aññí na beça. Ei, aññí edún fonná foijjí, añár baforé teén asé. Híte hoói nofaré dé, íte ki koum dé nán. Siríf hotá yiánollá bóli añárar ki noódde. Ar dase, ze honó ekkán cis nizoré, for example, aññí fonná foijjí, añárgán aññí mesal di duwa, aññí fuaindóre fonná foraiyí, mogor fuain ín añáre ki dhakedde, mastor dhakedde. Ekkán appearance dahá za foribó. Yá yó héndilla ze honó uggúa maincé honó ekkán ham goillé yíanor notiza ekkán bair óiye dé. Zehétu ba tuñí bála ham goillé bála notiza bair óibo. Aññí toré ehón ek botol nicá háiyi, essá bade raitta hoódde zone ite nicá kór kiyólla, añár botol hále ar házinna namman aiccí dé. Héndilla transparency hoóde íba. Tuáñr action loi ham aibó dé, toóu añáre lidar dhakón hoódde tuñí kessú nogorí hánna súne. Báfa foribó. Toóu iín gura fuaindé hotá iín nocíkko. Ó gura ókkol, tuáñrar ham óilde fonná foron. Belem nogoijjó, nizor laiforé, nizor dhemakoré borbad nogoijjó. Óiya nóiya báfiyoró. Híin goróya gorér. Añár ham óilde kitaboré fúañijja banon. Bicí bicí foróya kúalai. Bicí bicí forí. Hoçé ki ki kitab asé, forí leila gorí. Hoçé ki ki kitab asé, historically añára strong ói. Historically strong ói. Nizoré nize hoddúr improve gorá foribó aró. Héndilla fonná fori aññí dawot di cúde fonná foribólla. Ar kessú no, bicí bicí fonná fori zani de óile mogor, tuáñlla honikka nofaribó. Tuáñr muhtáj házar házar óibo, zendilla mistiri, bor mistiri óile maincé dhahaibó gór bainto. Héndilla tuáñre dhahaibó de. Tuñí ar zonoré dhahaitó zano foribó. Hotá buijjó né ziya? Hotá óilde siríf ín. Toi eçé bicí gura fuain ókkol asé dé, ziíne añárar tobiyot cíker. Héndilla uá, toi ín ehón hoibár dour no, hóde zone hóde mani ki, ki hoó? Lekcar diya bicí ói giyé goi, héen lor. Lekcar diya bicí ói giyé goi. Kiyólla táa foredde bicí, aró bicí táa foribó. Jomaat ola ekkán hotá hoó, añárattú monot asé. Hóde bazi ókkol hoó, hádis fúnte fúnte hóde han bút ói giyé goi. Tarfore yó kiyólla añárattú waz nosiyot gorá forer, engori huá forer. Kiyólla huá forer de? Ekka asé de ín hotá ín ki táke man, monot táke man. Yá yó añára honó hoói de no, añára cóço báiyaindóre. Kiyólla añára ekka uñtai di de, ziyánor duara añárar báiyainde ekkána gorí matáre úñc gorí fare. Tóile aijja dóro añár nosiyot, tammáin no zani aró, elóm no zani aró, Allar waste ekkán cisottú histori no zani, naingeri hoó de yíanor mazé át no dibálla, Allar waste tuáñrattú maf sai. Ze zane te goríbo. No zane de íte ín át de aró báñtte nái. Kiyólla úri báñge doccán, no zane ekkán úri báñge doccán. Ze ziínor duara añárattú átottú duniyar mazé ehón kessút kessú nái, longi uddá hári loi félaiye, sot sendar uddá kúli loi félaiye. Kessú nái añára. Sairgúa fañssúa manúic accílam dé, baijja kule dura di félaiye. Héen goillé añáráre ehón no golar, héen goillé añára honíkka loi boli dóri no faijjúm. Hár loi boli dóijjum añára? Só tuáñra, Rekain hoó de añára NUG mazé fa no goijjúm. Añárar muaçále añára, añárattúre thecá asé. Rakkítta ú thecá asé. Yían loi tará fori roiyé. Añára haré hoóir iín? Añára Rekainge baindé de aijjó cúde 12 bosór óiye dé. Rekaing Silungot góille dé. Añára zulum gorédde ho bosór ór? Añára gorír ki? Añára hoçé ki? Ekkán cizot expert. Ekkán cizot mazé expert. Bana ar zone ki gorér, negative óre follow gorér. Allaye hoiyé dé, uggúa sók diyé dé, aññí ki burai gorír, híyan saibálla. Ar uggúa sók diyé dé, ar zone ki bálai gorér. Ó, yá sók uggúa uggúa uldhai félo, ar zone ki burai gorér, yíanoré follow gorá di, ar ekkán loi nize ki bálai ham gorér, yíanoré follow gorá di, direct negative. Toóu hoódde añára dec hoó, gór hoó, bari hoó, honóttu honó moidane thík hána hádde bóle bazi ezzone hoódde añáre. Añár research in book, macca kintu añára Dua goró, añár kitab ziín asé íin aññí pablic goríyum, eçé noó, oinno mikká pablic goríyum, íin de asé onorá fori sai faribá kitab íin. Aññí eçé ek ekkán histori ókkol kolek goijjí, ziín emezin emezin asé íinoré kitabor mazé tuliyum dua. Ziín emezin asé mani, añárár bihebiyar hoddúr ceñc ói giyé hoódde hotá yían. Kempót aái añárár tói hás gorí ceñc óiye dé noó. Ekkán hotá óilde añára añdárot táite táite añdá ói giyé goi. Abas fúinte fúinte náfang ói giyé goi. Nizámot táite táite náfang ói giyé goi. Áitto no dite dite leng ói giyé goi, lula ói giyé goi. Kiyólla añáráre sórkare áitto no de, ek farattú ek farat zaito no de, tóile añára leng. Hotá buijjó né? Oinno koumor hotá nizoré fúinto no de, añára náfang ói giyé goi. Bormá hotá no zani, Mok hotá no zani, añáráre ítarloi komiunikecon goittó no de. Koumi gólai diyé, añára náfang ói giyé goi. Añdá ói giyé goi, kiyólla? Aikkaf Yunibasiti no dekí, Rengumor cóor no dekí, Sipuare gorédde íin no dekí, maincé thiañ foicá loi cók cánti gorédde íin no dekí. Añáráre souk añdá gorí raikké, añára añdá ói giyé goi. Añárár hosúri nái. Iínoré hoóde assúra súdheng. Iínottú aññí ekkán hotá hoitó saidde, añár yut, añár gura báiyaindóre, mane cóñço báiyain ziín asé añár e cóor, hítararé hoi fari dé aññí hás gorí. Tuáñttú e hottó goru gusto di bát háito mone hoór, óile goru gustor moza wá hone háibo dé, tuñí háiba dé. Tóile goru gustolla zedún meénnot gorá foribó, alcí añgóitto goittó za foribó, 350 thiañ hamai aná foribó, arek din za foribó, 350 thiañ hamai aná foribó, 700 thiañ di ek cér gusto luwa foribó. Sim kaçot diyé dé alu gula luwa foribó, duwá ki moric luwa foribó, e meénnot iín beçiré zuitta dilé tuáñr goru gusto di diyé bade, tuñí híin hái aró tuáñr gusto baráibo dé, tuáñr forane cánti faibo dé. Allaye hábaibo en hoiyóre 700 thiañr gusto engorí galot gólai no dibó. Honó ekkán gorá sára honótte kessú ói no fare. Sanor dóil zodi belor dóil zoilto mone hoódde óite gile, comkaito mone hoódde óite gile, duniyar mazé tottú agottú belor dóil zola cíka foribó. Añára hoçé hone ki goijjé dé asé. Iín goríbolla agottú elóm cíka foribó. Báfa sóiyi ófan, buzá sóiyi ófan, deká sóiyi ófan, elóm sára honókka buzí no faribó. Hátiyaror matá loi ekzon no, 10,000 manúic mari félai faribí dé. Duwá manúic basai no fare. Matá yíane ki zane dé, mari félai dé yían zane dé. Holomor matá loi házar házar manúic basai fare, házar házar maincór foranor mazé cánti di fare. Uggúa dhakthore hodún meénnot goré uggúa maincóre biyaramottú basaibólla. Hattá ke binná ekkán fothó dekkí dé, dhakthor uggúa ek dhákot neçi roiyé, oksijen lor, ar uggúa ek dhákor mazé giya zontori lagai di sar. Hé halotor mazé íte maincór foran basaibólla sádde. Militeri uggúaye mori zaibar agottú dé guli ikká dé zediya dháis gorí uggúa fúçai di félaibo. Hítar ham yían dé. Iín difrensiet gorá foribó, iín elóm gorá foribó dé iínolla. Buzá foribó, ekzonoré ekzone rispek gorá cíkibolla. Bodda honnúa, maijjá honnúa, kúilla honnúa, dhoóñr mamu honnúa, moulovi sáb honnúa, mastor honnúa. Iín cíkibolla elóm cíka foredde añáráttu. Naingari gorá foredde no, tuáñrar naingari no lager. Gura mikká ekkán esthetment laikké hoóde fólana, I am fólana dosana. Bathúle sociyal midiya mazé ar ekzonor naforot hásil gorór. Kiyólla iín? Goríya gorédde no ni? Maf gorí diyo hás gorí. Ruzar mazé cómoi gola tolai cúai giyé goi. Mane ek mac foijjonto ki ehón bon gorí dil añár íba. Aijja kúli diyé. Kiyólla hoilé aññí ekká militeri bicí dhaçiwa. Mane sáiya súrare de asé añáttu bicí naforot lage. Diyan cis aññí Bormar mazé ki gorí en hoilé, ekkán óilde mane ki sáiya súra militeri hókumot ziíne manúic ókkolóre lenda funa gorí féler. Ziíne añárar decór mazé tuangor mollúkor maincóre baár kúle hóram mader. Ziíne añárar decór mazé edún taiyan zathá físi loi aró furai roiyé dé éilla maincóre oinno decór mazé aró ailla hás gorá der. Éilla maincóre aññí dei no fari. Dui lombórot híanolla aññí tholong gorí. Dui lombórot mazé ziyán Borma lumiuji wathá bo. Yíat gileyó Borma koum, húat gileyó Borma koum, uát gileyó Borma koum. Iín thaippiye gorá. Éilla éilla hodún ham asé, iínor babote ekkán kessú lekíle opozit, hóde komiuniti egenst óiye hoi Facebook bon gorí dibálla añáre. Duk diyat asé iriba azi ókkol. Ekká dua goríba, hás gorí. Gaa tobiyot eddúr thík nái. Macállah, biyaggíne soódde dekomor. Bicí cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maf gorí diyo, hás gorí tuáñr cúddor bái bo, tuáñrar mani honókkan mani ki? Cúddor bái hísabe accept goríba. Cúddor bái hoóde ki hoóde maincé? Giya keying, keying ekká de mosal hoówa. Hoóde hosora bísara félai dibolla ekkán ki asé? Gorhái asé. Lekin hoóde mani ki báiyoré félai dibolla ekká de ki nái, gorhái nái. Héndilla báiyain hoóde iín héddur ki bicí dorhar. Éndilla muhábbotor báiyain hoódde. Etólla bái hoóde íbaré honódin fiçi nofaré. Toi tuáñrar bái hísabe ódde óitigile, maf gorí diba, hás gorí honó ekkán búl ódde óitigile. Añár torfóttu íin fottí ekkán maf. Etólla aññí fottí ezzonor comment box or mazé zai aró lovely brother, beloved brother éilla hoóide íin fáca, mani ente áte lekí de noó yá, dile zane hoóide éilla bóli accept goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi bicí uñciyar rakím de, nozaní nosinti honó ekkán zaga maát diya hoóde yíanottú avoid goríyum. Toi yían óilde añárar main point. Ziyánor duara maincé hoóde, ki hoó, nozaní ekkán úri báñgi doc cánéri. Ziyánor duara eçé añáráttu kemfót uddá ocánti nofúrar. Añára fonná fori muúmikká zodi mani ki borabor zodi mani ham gorí zaidde óitigile añárar koumoré eddin maincé ki goríbo? Salute goríbo, zeéndilla Barack Obamaré Amerikanar mazé ki diyé? Tomaddá siddí, Ruáingaré dhahaiyaré tomaddá siddí aburibó, incálla. Loóma mani fissá nozaiyó. Bana systematically táka foredde. Systematically táka foré hoilé, góror mazé dóro, ese, añár femilit hoiya, aññí mastori gorí, añáre añár bafe mastori gorá diyé. Ar zone duan besi fare, ar zone garí solai fare, ítare hían diyé. Añáre zodi garí soladde goi, ar zone zodi ítare aní mastori gorá dile, honódin systematically noóibo. Ar zon gura bái asé de, ítattu mottobot za foribó, ítattu mottobot nozaiyaré íta eçé I am su su foraile goi ham noóibo. Hían ítalla train nogorí, ítattu mottobot za foribó. Ziín añára cóñço báiyain asó, ítara fonná foribár thaim ehón onorár. Onorá cúde fonná foró, ziínottú onorá bála bála idea ókkol cíki faribá. Cíki strong goró, matáre zuna goró. Ziyán dekó yían bála né bura forók gorí faribá. Toi baade nize buzí faribá. Toi nizor zindigir mazé soilte ar zonoré zulúm goitté nizottú dhor laibó. Ar zonoré bálai goitté nizor arzu foida óibo. Humanity hoóde yían nizor dilor mazé aibó. Añára añárar báiyaindóre zodi ezzonoré ezzone ador gorí, ar zodi zindigi gorí nofarí de óitigile, meman aingemma hodún koum asé, oinno koum ókkol, folana maner, dosona maner, añára ítarar fúañti zai aró biri aró fakkai aró bakkai feng hoóde óte yían believable né? Buzá foribó. Bicí buzá foribó. Nobuzí nobuzí aró boói notákiyum. Buzíbolla fonná foródde, nammán buzíbolla loiyó de. Zennán maccáf dháke onoráre yían buzó de tolla maccáf hoiyóre nam diyé de. Nobuzó yá kuwalailé maccáf hánna keri di félogói, hánna súne kella yían ekkáda loiyóre bor goríte. Yíanor duara aró 10 zonor nam hóraf ódde no ni? Culla fua, maccáf héngodi yíanor nam, bodda yíanor ká zimma asé. Híin fura gorí nofaríle hánnak mor, aññí yían bicí ignore goríya. Onorá murubbi ókkolóre maná goijjó, añáráre maccáf nodhaikkó héngoi, tuáñra fot átot dóri maf gorí buzái felógoi. Bicí bodda bodda image gorá for. Ze hotá gánor duara. Maccáf bóle aññí, amazing, aññí Bormár mazé aññí bout din fonná foráiyi. Hálake añáráre eçe nohoitó, asgori añára kolec tolec foijjí de hísaboré añáráre ki hoitó, fólana sói sonór buera fua uá, kolecót giyé de fua uá, dur hoitó de. Maccáf hodin word kalla ói fare né? Ar Sura Wendeng, dhoóñr uggúa mastor, zalla respect, murubbi, éilla maincóre use goittó de, íba eçe eskulor uñán bái duñr diyé, éilla gíra tira báñgi, éilla maincóre use gorí tuáñra oinno maincór namoré hótora nogoijjó. Bicí izzot ola nam yían. Onorá fírai dógoi nam yían, ziyánor duara hótora aiyér koumolla. Bicí úñciyar gorí sola foribó, íin ar age úñciyar noóile faijjailam de, ehón úñciyar ówa foribó. Longi uddúa giyói añáráttu, naingan táke notáile homsé hom decót tái faijjí, ehón decót tái nofarí. Aiyá zodi añára zodi úñci óiyaré zodi mani soliyóre zodi decót zaibolla zodi kucíc nogorí dóile, moidane thiír hána háir bóli hoi hoi aró gom gom hái fori táile noóibo hísab. Aijja furai diyé zoli giyé, háilla furai diyé abbás zoli giyé. Iín ki? Iín life néki? Eéngorí eçé, eéngorí feel adde. Moidane thiír hána aidde bóle. Kessú alamot buzí nofarir. Ebbe eén nafang ói giyé de fuain de, ebbe 6 mac nofura. Allar kosóm gorí hoómodde, misá hotá hoómodde noó, beggín elómdar manúic tuáñra fúnodde. Háro 5 macót fua óiye de mor muúntu. Añára hodún surveillance ham gorí eçé lof faiyí de. Híya kella moidane thiír eçé kella nobuzór. Priyanka Chopra hoore dúr tulí soildde de, híin kella eén hálal buzor, ki óiye de mani? Terfal kella eén building ói giyói. Eén belain kella ói giyói de añára. Hodún fuain asé de, aññí onoráre reality kessú hoóir. Añárar yían mazé ekkán zaga asé, berake faní dibálla dhebale dúr tuillé diya. Ze fuaingíne kemfót tái de, goi hoité córma de, berakor dhebali añára zai zai fothu mare goi de. Kemfót dahá no zaibálla. Allahu Akbar. Ki óiye de añárar dhemak? Hoçé status ki deháir? Beci asé mamela, onorá aññí kitab pablic goijjúm. Muúmikká dua goró. Aññí honó edit nogoijjúm, aññí ende lekí raikki. Añár báiyain elomdar ókkol asé, ítarar loiyóre aññí edit goríyoré giya goijjúm. Toi eçé risarcar hísafe bout kissú, macállah, Laila Rahman, macállah, goñó bóin cúkuriya. Eçé kemfot ziín lof fairi ínor babote hoiddé, hás gorí añára buzítto gura fuaindóre hone belem gorér. Toi ziín dhoóñr asé, ítara ki goríba? Murubbi ókkol ziín asé, gura fuaindóre, gura ziín asé, aññí ekkán cóñço hotá hoói. Pakistánor ekkán icú. Hóde maa baf boói táikke kélai roiyé, jomáat ola uggúa rastattú áñçi zargói, "Assalamu alaikum, Aliulla bodda asóne?" Héen hoiyé. Maye hoódde fuaré, "To baf nái bóli hoó." Héen hoiyóre fua baáre niyoli zai hoódde, "Baba nái," héen hoiyé. Hás gorí baf górot asé, yá maayó asé. Fua íbaye hotá yían hédin ki misá hotá hísafe accept gorí. Mani misá hotá hoóde yían hédin cíkka diya itiya. Uçé de ar hoódde baba nái ze, héen hoi jomáat ola giyé goi. Ín ki añára nize cíkai de añárar cóñço gínoré. Bicí avoid goríyum endilla hotá ín cíkattí. Misá hotáre comment gorí félai de. Ziín añára dhoóñr lidar ókkol asó, Allar waste gura fuaindóre zendilla use goró tuáñra misuse. Híin gorá, misuse gorá ki gorí dógoi? Eri di félogoi, ítararé fonnárot zudi ar lagai di félo, ziyánor duara tar dhemak kelin ók. Fólanare loi engorí fotó mari diyán habos diya, diyán thiañ dóra di, eçé tuli dile edún thiañ dim. Ín háir bicí lamba ói zargói, Romzanor mazé bout kissú ham ói zargói. Dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.